Nogo ajimung kaham kwrwini bagwi Ambassa bwkhasteni Nailaha kamini Junati Rangkholni sajwk Sima Rangkhol matric amjokmungni yagulo remchisa beremo thangkha. Phiyaba chukya nukhungni bagwi rwngnokni bijaprok paimaya jwngjalo wngwi tongkha o nukhung tabuk Sima Rangkholni bagwi. Abotwi birman jwngjal nangwi tongkha. Rang kwrwini bagwi khungsa nukhung rwng swrwngnani biyal achai tongkha, porinani jwngjal achainai phainai salo. Amtwi hai koktwma manwino tini cha salo Sima Rangkholni nogo thangwi bini porinani je chubachu nangwi tongo bijaprok tini bono thangwi yaphar rilaikha 47 Ambassa BJP Jonojati Morchani bwkhaktwi khlaiwi. Bono tini abtwi khai kha kotor tei kha kuarni bisingtwi khlaiwi chubachu yaphar thani tongbaikha Dolai Hangkor BJP Jonojati Morchani achukphang Amit Kumar Reang, Ambassa Jonojati Morchani Mondolni achukphang Ratish Debbarma tei Jonojati Mondolni tangphang Akonsong. Tini abotwi khai 47 Ambassa Jonojati Morchani chubachu manwi Sima Rangkholni buma belai kheno khatungmani tei khakchangmani kok sai khwnarikha. Bini sajwkno abtwi khai borok chukya wngwi bijaprok paimaya wngwi tongphuru borokni abtwi hai chubachu manma bai. Phainai salo Sima Rangkholni rwng swrwngthani porithani chubachu nangkha hinkhe phainai salobo borokni bwkhaktwi abtwi kheno chubachu yapharnani chaitokjaknai hinwi Ambassa BJP Jonojati Morchani bwkhaktwi khlaiwi. Acha, kami bo? O Corona Lapha bari o. Acha, nini cherai bo class o pori? 10, 11 o. Bo school? Dulubari school o. Norokni kebo da nong sahajyo khlaikha ba amtwi porina rok da arthik sahajyo rok khlai? Tabo rati tin, tabo rati la maya ko tini, tini rati mangkha ta oro jela maya ko kaisa matro rikha tongmani mani cycle kaisa. Acha, acha. Kaisa taila maya ko. Je mama ta ma sanai bile. Norok le tamo samung rok khlai? Chwng ba tama khanai, bolongo thangwi mwkhwtwng kholwi phalwi chajao, muya tani phalwi chao, muya kongsa, laiphang kongsa, gandri makha gandri nao, sikamuk khe sikamuk, mukuni joka mukuni sok, je mamani tuktak mani ma phalwi chajao ta chwng ba. Emne norok, mane bono porina bagwi norok, mane bahai bahai osubida rok, mane jwngjal rok. Tama porla to muchu, chwng lekha porla muchu ya muchu, mane kwrwi borok bahai phano tuktak. Bino saya te pan je choksa phano pai kuma khlai phano porinai ni bwkha chongwi tongo ta chwng ba. Kwrwi phano twma la khlainai bui bai baksa lama tongnai bwle. Chwng kwrwi borok, kwrwi borok chwng buma pha kwrwi borok munuso khlai rwmaya ka borokni jibon bo ses bwle. Ang to ang jibon to ses wng thangkha thangkha. Tei bo bwsa bwtwi nang jibon lama tongnai bwle ang. Abo chongo ta ani bwkhani bitwrwng kwlai. Tini je chuba phaimani bahai ma tongkha? Tini chuba phaimani khub ani anando, Ishwar ni ashirbad ang. Tabo jora twi. Khakchang kha ta ani.